Opo, late na po sa amin. Pero gising pa si JP, tsaka si Tita. Natawa ko si Tita. Kasi, di pa po siya nanuntok. Bakit ka na? Ang landi. Ano ikaw gusto? Tite. Tite. Tite? Say hi. Hello po. Hello, Lola. Lola, hello. Hello, Tito. Don. Hey, say hi to them. Hello po. Hello. Sabi, ano to? Dali, kantahan mo sila. Kantahan mo. Kanta ka, dali. Kanta ka. Kanta na. Kanta, dali. Ala, ayaw mo magsalita eh. Good night po. Babay ka na lang. Bye-bye. Good night. Good night na po sa amin. Good night na po. Good night na po. Good night. Babay ka na sa kanila. O, flying kiss mo na sila. Lakad ka. Anong gusto mo? Babay ka na sa kanila. Bye-bye. Babay ka. Babay ka sa kanila. Ganyan. Babay ka na ganyan. Bye-bye. Dali na. Baka pa yung magsalita. Kanina ang dal-dal-dal-dal. Hello po. Good night na po, Lola. Good night, Tito Dondon. Love you. O, say hi to na Ate RJ, Ate Hana. Hello, Ate Hana. Good night. Tignan mo, nag-sleep na sila Elmo, oh. Tsaka si Cookie Monster. Mimimi na sila. Ikaw, mag-sleep ka na din. Ha? Flying kiss mo na siya. Bye-bye. Babay ka na. Bye. Babay po. Babay po. Bye-bye. Balik ko po. Kiss mo si tita. Kiss mo si tita. Dali. Ano? Ay, sorry na. Bye-bye. Good night na po. Good night. Good night na po. Mimi na kami ni tita. Good night na po. Good night. Nakatok na si JT. Naikap na. Ayan, nilantok na sa wakas. Kasi kanina pa rin ako inaantok. Pero ayaw mag-sleep ni JT. Bye-bye po. Good night po. Bye-bye, Nico. Kiss mo na si tita. Kiss mo si tita. Embrace mo ko. Embrace mo ko. Embrace mo ko, bilis. Ay, ako na nga. Hindi mo na ako. Kiss mo na lang si tita, bilis. Ayaw mo, inaantok ka na. Nakamasahod. Bye-bye ka na. Good night po. Bye-bye. Good night po. Bye-bye po. Good night po. Bye-bye po. Good night. Mukhang bruhan na si tita. Bye-bye. Good night. GT. Bye-bye.